Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar guys? Udah kali ini saya akan memberi tips agar ibu-ibu di sini sedang mengalami flu dan batuk seperti yang dialami Dede Aulia Putri. Kalau flu-nya saya menggunakan obat dari apotek ya. Ini untuk pereda flu-nya. Namanya Transfulmin. Ini cocok untuk Dede Aulia. Kalau untuk batuknya kita menggunakan daun seruh ya, kalian tahu kan daun seruh. Yuk kita ambil dulu daun seruhnya. Aulianya bangun guys, kita bawa ya. Ikut katanya guys, anak hujan di ruangnya. Kita ambil dulu ya guys daun seruhnya. Ini guys, udah dapat daun seruh. Kita pulang ya guys. Oke guys, udah nyampe rumah. Ini udah saya cuci ya guys. Sekarang kita lap dulu supaya kering. Ada dia mau turun dulu. Lap ya guys. Udah kering. Kita kasih kayu putih ya guys. Yang kita butuhkan 2 aja ya guys, buat di dada sama di kepala. Udah dioles. Sekarang kita deangkeun. Kalau bahasa Indonesianya apa ya? Sundanya itu deangkeun. Di atas api. Ayo guys, kita ke kompor aja. Dulu kompornya guys. Jangan dekat-dekat ya guys, nanti nyala. Apinya kecil aja ya, soalnya ini ada kayu putihnya kan, jadi akan nyala guys. Supaya supaya tidak huras. Kayak ini tuh lembek kan, ini tuh gak bisa ya yang ini supaya lembek guys.
Oke guys, pertama-tama aku mau olesin dulu ini ya. Ya guys. Oke guys, pertama-tama aku mau olesin dulu ini ya. Ya guys. Ini sama dedeknya. Ini diolesin di dada sama di punggungnya biasa. Sekarang kalau ini kita tempelin di sini sama di dada. Udah guys, nanti hasilnya lihat aja ya guys di video saya selanjutnya. Berapa hari Dede Aulia sembuh? Ini baru sehari ya, Dede Aulianya sakit baru hari ini. Jangan lupa guys ya guys, like, comment, and subscribe.